orihobuse kasvanduse teeb kindlasti eriliseks ajalugu, mis siin on. See ajalugu ulatub juba aastasse 1856, et siin on sellest ajast peale tegeletud hobuse kasvatuse ja aretusega ja see on olnud üle-eestiliselt väga-väga oluline koht. Orihobuse kasvandusse on oodatud kõik inimesed ümber maailma, et meil on avatud muuseum, kus saab tutvuda orihobuse kasvanduse ajalooga. Olen töötanud orihobuse kasvanduses aasta aega ja mulle meeldib siin, et kõik on arenevas järgus ja kõik läheb rohkem käima. Meil on päris palju tund uusi kliente erahobustega kui ka uusi õpilasi ja nüüd oktoobrist alustame siis ka ratsakooliga. See aasta toimus meil Tori karikas ja järgnevatel aastatel on plaanis meil suurendada võistluste korraldamise mahtu. Meil treeningus osalevad lapsed alates 8. eluaastast kuni piiri enam pole. Kui hobusselga saad, siis saab ka ratsutama tulla.